Njenamkela kwakhona ezaseTV-ni ngesiXhosa. UThulani ke noBulelwa abahleli bobabili bayancokola. Uphofu uBulelwa umbizela mama-ke bathethe. Wabe emncokolisa ngento yoba angenza njani xa ngaba enoba nee-feelings zomnye umntu. Wabe sithi uThulani, hayi kaloku mama ndinganjani nguNontle, uNontle anganibulala. Wabe sithi omnye siyayazi naleyo kodwa ke nguwe umntu onokwazi ukukhontrola ii-feelings zakho ngumntu noba kuthiwa kwenzekani. Wabe sithi hayi mntanam ndiyakwazi ukubona izinto, like ejikeleze nezangotshe nje uBulelwa engazi uba angayiqala kanjani le nto. Ude wambuza kuThulani uba yeyi mama le nto iyaphi le ncoko lena. Wathi komnye mamakhe, hayi mntanam ndiyayazi uba umama omncinci wakho mhle and uyintanga yakho. Hayi ke wathwasa kuThulani ethi hayi bo mama iyaphi ngoku le nto uyithethayo. Wathi ndiyayazi uba wena ikhona into oyifunayo okanye oyenzayo ngayo, ndikubona indlela le umjonga ngayo naye akujonga ngayo. Wathi ndiyakwazi Thulani uyamfuna. Yho waphakama kuThulani sithi yho hayi mama le nto uyithethayo imdaka andiyazi uba uyithatha phi and inoba ubuphupha. Ethi hayi futhi undiphoxile. Watsho uThulani eqwashula ke sana ehamba wamshiya umamakhe ehleli phaa. Ube ngamkhwaza ethi Thulani, Thulani mxenge. Hayi khangaphinde amamele Thulani, umshiye echophe apho uBulelwa. Nanko ke umsi eyohlangana noMandla eyombuza ngalaa mission kaloku bazoyenza ngoNgamlana. Uthe ke uMandla izawuqhubeka. Wabe sithi komnye mayiqhubeke. Wathi ke uMandla ngizoba ngu-50,000. Wathi umsi no izoba yi-60. Bavumelane ngo-60 ke bathi deal. Wemka ke umsimelele emshiya apho ke besohlukana. Nango futhi umsimelele ebize ke ngoku uStock Sweet uba mabazothetha ke. Wathi uStock xa efika hayi uba undibizele into kaLusuku mna noLusuku kaloku siyibhostika sohlukane. Uthe ke umsimelele hayi makarelax akambizelanga loo nto. Akambizelanga nto zakwamxenge this time. Umbuze uba uyayifuna na i-10,000 rand. Wathi khona ijob afuna amenzele yona. Bazosusa uNgamlana. Hayi ke uthuka kuStock ethi no ngeke akwazi yena. Le yayinja kaLusuku kaloku. Akavumanga kuStock ethi kungcono abe ligwala xa esithi umsimele yintoni le nto uligwala na. Wathi ungcono kube ligwala ngoba kulo gwala kuyahlekwa kanti kulo kroti kuyaliwa. Waphakama ke wamshiya apho ethi le into ufana noba khange ayibone yena. Utsho nje ezivale amehlo phofu. Uthe esahleli ke kwafika uNontle umsi ethi ifowuni yakhe akayibhatalanga ivaliwe. Bengasadikwe kumsimele sithi hayi mani kuzawulunga. Wabe sithi omnye yena udikiwe yifemeli ehluphekayo ngoba ngoku yena akanazo izinto azifunayo ucikelwa nje neefowuni. Umshiye ehlela apho kumsimelelo. Anathi noMatilda bayabaliselana ngale yenzeke namhlanje into kwaBulelwa. Anathi unexhala lokuxelwa kuLusuku nguBulelwa. uMatilda uthe kuba angabi naxhala usho uba noThulani ngeke ade ethethe kwanto. Ingenile ke ifamily meeting. Kwifamily meeting uLuzuko uthembise ifamily yakhe uba yonke into ngoku ezikaKhesare izawubuyela kuKhesare. Watsho ephakamisa uNtando ayithi uyaziqhenya ngaye kakhulu. Bonke ke abanye bebemangalisekile uba kwenzeka ntoni because abazi uba kutheni. Bebengonwabe ke uZim ke mntana omntu ethi neento eziqhwaba izandla xa kuthiwa imali zonke ziyabuya ngenxa kaNtando. Unyanakhe ke lo umncinci ude wamkhuza wathi hayi mama noko uyayibaxa ke ngoku. uZim ke okebhizi ke ethi hayi ke tata yakhe ndicela ke nam ke ndiphose noba linye okanye abe mabini amazwi apha kwifemeli nangoNtando. Uthe esazama ke uyathetha kweqe uRhoyi engene ehamba ngeentonga ebuza kuLuzuko bejame engathi ubona nyhani isiporho. Uba hayibo utheni mxenge ubona isiporho? Wathi uzamile kodwa undibhudile ndisaphefumla. Wanathi ke naye beyilaa nto ilaqazayo phaa exakene nezinto zithethwa nguRhoyi. uRhoyi uthe kuLuzuko wenze enkulu impazamo le and uzokwenza sure uba obubuqhophololo labenza kule dolophu buyaphela. Wathi zonke izinto zemali ezimdaka ozenza apha zizophela. Hayi ke besebeshawutisa ke ngoku zimkhitha bekhwaza uThulani uba makamkhuphe phaa. uNozuko bekhala ngento emdaka. uLuzuko uthe uZimkhitha makathethe nemveku yakhe watsho wemka emveni koko. uThulani ke yena nguye oye wakhupha
uRhoyi sexelwa ngoZimkhitha ngoba kamkhuphe Thulani kamkhuphe. Wamkhupha ke uThulani uRhoyi. UZimkhitha ushiyeke ejongene noNtando ebusweni kungathi angamvathela ngeyakhe yankulu le impama ngoba kaloku umhlazile phambi kwefemeli. Asazi ke uba iyaphi into kaRhoyi nolusuku. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.